Memang Quran lam HP ka lheueh lôn peuet pembahasan awai lam sahara nyan, lé mantong ketua lôn. Ya ubé buet meunyoe nyang lahé takalon, sabab takih bak tulisan. Tulisan bak papeuen tuléh. Bila papeuen tuléh nyan kon khusus untuk Quran. Meunyoe papeuen tuléh khusus untuk Quran, papeuen tapeurunoe-peurunoe demi Quran, nyan dak ka meusampôh nyang jimat hana seumayang. Nyoe kon khusus untuk Quran. Dupeue inan lagèe papeuen tuléh bak rumoh sikula. Engkau papeuen tuléh bak rumoh sikula, peurunoe Quran pih inan, peurunoe peue laén pih inan, papeuen tuléh. Nyan apa ka lagèe nyan model. Nyoe watèe geutuléh Al-Quran mantong, han jeuet mat bak ayat nyan. Sabab jih kon khusus keu Quran. Ha, lagèe tong. Tong hana khusus keu Quran. Nyan watèe geupasoe Quran lom, tong nyan han jeuet mat tentang Quran mantong. Jadi tong, tong. Tapi meunyoe tong ka geupeugah khusus keu Quran, nyoe tong nyan nyoe han jeuet mat. Lagèe lapék Quran, hana lé Quran dalam, han jeuet mat, nyan lapék khusus Quran. Ha, jadi huköm jih lagèe nyan. Meunyoe takalon lagèe nyan bak geupeugah bak papeuen tuléh, nyang aula bak HP adalah nyoe HP umum. Nyoe papeuen umum. Watèe meutuléh Quran, huköm Quran. Watèe hana meutuléh Quran, hana huköm Quran. Ya, di layar nyan mantong pun. Ya, watèe deuh nyan mantong. Ya, ya, meunyoe hana salah lôn. Nyan jildun nyan, kulét nyan meunyoe itisal, nyang hareup tentu. Nyan pih hana ka teuingat lôn lé. Ha? Ha, itu beuna teuingat. Tapi nyan meuka khusus. Jadi ketika infisal, jadi kalau hana hareup meusentuh. Saban lagèe gampông jameun dikadu. Ha? Dikadu ka gua lapék Quran. Jadi, watèe dikadu, dikadu, dikadu lapék, ya. Lapék. Ya, nah, makhsus. Jadi, tapi nah, lapék nyang na. Ya, ya, kan mushaf. Bainal jildatain. Ci kalon ibarat lagèe kitab. Lapék Quran nyan. Ci dalai lah, hana teuingat lôn lé. Lôn nyang jaweueb, ya, Quran lam HP nyan meunyoe ka tampil. Berarti saban kan? Ha, meunyoe ka tampil nyan, nyan, nyan dia. Nyang Quran nyan jawaban nyoe kan? Ha. Tadi saban. Meunyoe keu lapék kan? Ka tampil, berarti nyang hana tamat, tulisan dak pun diri HP. Ya, Bang? Tamat, meunyoe lôn mandum. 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 Kan tanggong han jeuet kan? Memang meunyoe tacukèh bak lapék kan jeuet. Meunyoe watèe tampil, meunyoe atra umum. Meunyoe khusus untuk peurunoe Quran, papeuen tuléh, meunyoe khusus untuk peurunoe Quran, nyoe adak bak hana meutulisan Quran, han jeuet tamè, han jeuet tamat kan? Ha, teuma meunyoe papeuen umum, bak nyang tulisan mantong. Ada bunoe ayah jeulaih nyan saban. Kiban saban? Adat teupisah hareuem cit seulama mantong nisbah nyang keupada kulét Quran, hareuem teuntu satu rumah. Ha, hareuem mak boleh. Ya. Nyang kan? Adat ka teupisah, sabab keubiah meunyoe karang nyang khusus, ada hana lé Quran di dalam, keu kulét Quran nyan, mantong keu nisbah Quran baru. Oh ya, amma munfasil anhu fa yahrumu hamluhu wa massuhu ma damat nisbatuhu ilaihi. Hana si dikadu ka bunoe. Dikadu kan khusus that. Anu mi, tengok hana keu lé kadu Quran nyan. Mantong keu dikadu.